Ngikuvusela egameni kaJesu kuphi nakuphi lapho ukhona khona. Utfoleke litfuba lekulalela naye iRhapsody yemaciniso lokulivi laNkulunkulu lolibhalelwe ngumfundisi Chris Oyakhilome DSC DSC DD. Lamuhla-ke ngolwesibili ting 7 kuJanuwari 2025. Lamuhla-ke umfundisi uthi kuncoba nemandla ngetandla tetfu. Amen. Kanti-ke uthathe umlayeto wakhe ku-Exodus 17 verse 11 lapho khona lithi livi laNkulunkulu abethi Mose nakaphakamise tandla takhe ema-Israyeli ehlule ema-Amaleki athi nakatehlisa tandla takhe ema-Amaleki ehlule ema-Israyeli. Amen. Emalangeni lambalwa letako ngitawuchaza timfihlakalo letitsite lokungatsi naningatilolonga kuto nitfole imiphumela lemangalisako njengoba sifundziswa imiBhalo. Letimfihlakalo atikhonakali engcondvweni yemuntfu kodvwa tintfo lesititfola ngekufundza livi. Sibonelo saloku kutsi ku-Exodus 17 verse 8 kuya 16 kunendzaba lemnandzi lokhombisa lenye yetimfihlakalo letinjalo letinemandla. Ema-Amaleki ahlasela ema-Israyeli eRefidimu. Ngemva kwaloko Mosi watjela Joshuwa kutsi ahole lesive nakaya emphini. Mosi yena bekeme esicongweni sentsaba aphethe imvuku yaNkulunkulu. IBhayibheli litsi ngesikhatsi Mosi aphakamisa sandla sakhe ema-Israyeli abehlulwa ngemabutfo kodvwa watsi nakawehlisa ema-Amaleki abehlulwa ngemabutfo. Exodus 17 verse 11. Bo-Aroni naHure babona kutsi Kunekuhlobana emkhatsini wekuphakamisa tandla taMosi kanye nekuncoba emphini. Ngako-ke ngesikhatsi tandla taMosi setikhatsele, bamletsela litje kutsi ahlale kulo. Base baphakamisa tandla takhe ngayinye ihlala-ke eceleni kwalenye kute aciniseke kutsi tandla takhe tihlala tiphakanyisiwe baze bayincobe i-Amaleki nakushona lilanga. Amen. Nkulunkulu wase utsi kuMosi, bhala loku encwadzini ukuze kube sikhumbuto bese kucocela Joshuwa ngobe ngitawukwesula sivumelwano sami nema-Amaleki. Amen. Exodus 17 verse 14. Lokhu kwenta Joshua wacondza ukuthi yini leyamenda wancoba empini. Imfihlo yaloku beyikumoya, kuphakamisa tandla taMosi. Kunekuncoba kanye nemandla etandleni takho. Umhlabeleli wathi kutihlabelelo 141 verse 2, shangatsi umthandazo wami ungaba njengemphepho kuwe, nekuphakamisa kwami tandla kube njengemnikelo wekusihlwa. Ngetulu kwaloko umphostoli Pawula wathi ngifisa ukuthi emadvodza athandaze kuto tonke tindzawo, aphakamise tandla letihlantekile. 1 Timothy 2 verse 8. Amen. Yenta loku futhi utawubona impumelelo lenkhulu kanye nekuncoba lokukhulu empilweni yakho, etimalini empilweni yakho, emsebentini wakho, ensimini, yonke intfo lekukhutsatako. Amen. Ngisho nanyalo phakamisa tandla takho eNkosini. Kuyindlela yamoya yekuncoba kwakho lokuchubekako nekuphila kwenkatimulo lechubekako ikhula. Haleluya. Kuchubeka nesifundvo setfu-ke ungafundza la Lamentations 3 verse 41, Tihlabelelo 63 verse 4 neTihlabelelo 141 verse 2. Amen. Kulesikhathi samanje sitawusho wena ngomthandazo, utawusho emva kwami uthi Babe lotsandzekako. Ngiphakamisa tandla tami ngekukholwa kuwe. Longihambisa njalo emjahweni wekuncoba waKhristu. Tandla tami letiphakanyiswe tifanana nemhlatjelo wakusihlwa. Ngincobile futsi nginemandla ngetulu kwesitsa sami. Kute kuphikiswa lokungihlulako futsi noma ngabe ngitiphi tinsayeya letingaba khona tiyawuphela ngegama likaJesu. Amen. Ngiyathemba ukuthi uyijabulele iRhapsody yalomuhla. Amen. Siyakumema ke ukuthi wente Jesu abe yinkosi yekuphila kwakho ngekuthi ke uthandaze nangu umthandazo emva kwami. Shano ke uthi Nkosi uNkulunkulu, ngiyakholwa ngenhlitiyo yami yonke kuJesu Kristu, indvodzana yaNkulunkulu lophilako. Ngiyakholwa ukuthi wangifela futhi uNkulunkulu wamvusa ekufeni. Ngiyakholwa ukuthi uyaphila lamuhla. Ngiyavuma ngemlomo wami ukuthi Jesu Kristu uyiNkosi yekuphila kwami kusukela lomuhla. Ngaye nangeligama lakhe nginekuphila lokuphakadze sengitelwe kabusha. Ngiyabonga Nkosi ngekusindzisa umphefumulo wami. Nyalo sengumfana waNkulunkulu. Haleluya. Siyakuhalalisela nyalo sewungumfana waNkulunkulu. Kanti-ke kufundza kabanti ngempilo yakho lensha kuKristu sikhona njengelibandla laseChrist Embassy eSwatini. Ungasishayela ku-7607 2865 noma-ke 76124 136 noma-ke usibhalele eposeni letfu lembane lelithi ce eswatini at gmail com. Siyabonga. Kanti-ke ngifuna ukuthi ukhumbule kuthi kulalela kwakho kwale Rhapsody yemaciniso lomuhla akukabi nje yimvo ukuthi uyitfole ngelitfuba kepha kube yimvo lehlelwe nguNkulunkulu kujinja impilo yakho lamuhla. Amen.